Góðan daginn öllsumul, við förum alveg að byrja, það umferðin ekki alveg að vinna með okkur, þannig að fáið ykkur eina sögu í viðbót og smá kaffi og við byrjum eftir bara nokkrar mínútur. Jæja, góðan daginn öllsumul. Þá allt klárt búið greiðast úr umferðarhnútum og allir búin að fá smá næringu í magann. Verið velkominn. Í dag ætlum við að kynna stjórnendastefnu ríkisins. Þetta í fyrsta skipti sem að stefna stjórnendur og fyrir stjórnendur sett fram. Þetta eitthvað nýtt og þetta tímabært. Svo ég kynni mig. Ég heiti Sverrir Jónsson, skrifstofustjóri á Kjar og Mannauðssýslunni og ætla að vera fundarstjóri hérna í dag. Ég vek athygli á fundurinn, hann í beinu vefstreymi og býð þau sem sitja við skjáin líka velkominn. Og svona rétt áður en að ég hleypi góðum gestum að, þá langum að stilla fókusinn inn á viðfangsefni dagsins. Stjórnendastefnan. Hún snýst kröfur sem eru gerðar til stjórnenda, það segja ykkar, og þá umgjör, leiðbeiningu og stuðning sem ykkur veittur í ykkur daglega störfum. Tilgangur með fundunum í dag að kynna stefnuna og innleiðingu hennar og fjalla hvað felst í því að vera stjórnandi og hvernig við ræktum þetta hlutverk. Og hvað fólk að taka með sér? Það í alvöru verið að setja stjórnun á dagskrá. Góð stjórnun skiptir máli, þið eru leiðtogar rúmlega 20.000 starfsmanna sem á hverjum degi veita góða opinbera þjónustu. Og þegar stjórnun góð, þá líður fólki vel og líklegra til að standa sig betur í vinnunni og framleiða meira. Alveg sama hver framleiðslan þannig að þið skiptið máli.
Það eru sent gerðar miklar kröfur til ykkar ef þið hafi ekki vitað nú þegar og það tímabært að styrkja umgjörna í kringum stjórnun og stjórnendur. Það verið að breyta stjórnunar umhverfinu öllu. Fyrir rétt tæpu ári vorum við mörg hér í þessum sama sal þar sem nýtt launakerfi forstöðumanna var kynnt. Það hefur núna verið innleitt. Við ætlum ekki að tala laun og launakerfi í dag. Það seinna eða síðar. Í dag ætlum við að tala allt hitt sem skiptir allavega jafnmiklu stundum meiru máli. Það hvernig umgjörðin ykkar hvað fjármálaráðuneytið og stjórnarráðið allt að gera til að efla ykkur og styðja í stjórnunar hlutverkinu. Stjórnendastefnan heldur ekki eign fjármálaráðuneytisins, eignarhaldið okkar allra, þess vegna ánægilegt að sjá svona marga hér í dag, næst verðum við samt fleiri, að við verðum öll að vinna að þessu. Ef að þið hafa áhuga bættu stjórnsumhverfi, þá verðum við öll að taka þátt. Þetta díalógur. Mér langar að því að stundum gaman að vinna á vinnustað sem að fagnar því að Alþingi með bætt vefstreymi af þingfundum, að stundum gaman að leifa sér að bara vera í nördismannum. Ég ætla að deila hérna einni glæru, fyrirgeðu Bjarni, ég veit úr spenntur að komast, en sko, hér glæra svona landakorti opinber fjármál og ég veit að þið þekkið þetta öll ofsalega vel. Ársskýrsla, fjárlög, gildi, heildarstefnumótun, stefnur málefnasviða, fjármála áætlun, árangursmat og fleira. En svo komum þetta aldrei nýtt element. Hvernig látum við allt þetta virka? Ta-ta! Það stjórnum. Hún hér. Og það búið að setja hana inn. Að því til þess að allt þetta virki, þá þarf stjórnunin að vera á hverjum degi. Og hvað eru þið að gera í því? Það spurningin og þið eru með svarið. Ég var beðin að hafa svona disclaimer á glærunni, hún í vinslu en hún samt ansi flott. Punkturinn með þessu það að stjórnin skiptir máli og ekkit hitt virkar nema stjórninni sé í lagi. En allavegna, ég veit að þið komið ekki hingað til hlust á mig, núna ég búinn. Við fengum þau Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur og Skúla Eggert Þórarson til að hafa þeirra nokkur orð. Þau ætla að miðla mikilli þekkingu sinni og reynslu. En fyrstan þá býð ég velkomin fjármála efnarsráðra, hann Bjarnan Benediktsson. Gjör svo vel. Góðan daginn öll. Nú þarf ég að passa mig að ít ekki á rang. Þetta slapp. Já, góðan daginn öll sömul. Ég hef verið hérna stundum í brúðkaupi og þá heyrði ég það frá starfsmönnum að má alls ekki snerta þennan vekk hérna. Þetta svo fín græja. Þannig þarf að passa mig á því líka. Og þið. Alls ekki snerta þetta. Þið náðu því. Já, það ánægilegt að vera hér komin til ykkar á þennan fund. Ég ætla að ég fekk feldan niður fund rétt áðan þannig að ég get setið með ykkur hér í dag þar til ég fer í óundibúnar og við erum spennt fyrir þessu verkefni ég get sagt ykkur það að í fjármálaráðuneytinu Sverrir og hans fólk líka mjög spennt fyrir tækifærinu sem að felast í breyttu verklagi og við höfum fundið fyrir því mjög sterkt meðal annars frá félagi forstöðumanna að það hefur lengi verið breytinga þörf lengi verið kallað eftir því að ríkið væri ekki svona trénað eins og menn segja stundum heldur færi að beita meira nútíma stjórnunar þáttum til þess að sækja meiri árangur og stjórnendastefnan sem við kynnum hér í dag fyrsta heildstæða stefnan starfsumhverfi forstöðumanna ríkisstofnana ráðuneytisstjóra og annarra stjórnenda hjá ríkinu Og þetta stefna sem liður í því að efla stjórnun, vinna betri og öflugri þjónustu við samfélagið og bæta þannig lífskjör í landinu. Mér langar að byrja því að deila því aðeins með ykkur að fyrir ekki mjög löngu síðan að þá rakst ég á gamalt viðtal sem ég hef svona aðeins sagt frá að fundum áður og það var þannig ég var átti afmæli og þá gáfu vinir mínir mér
hérna svona myndefni og fleira og eitt af því sem var í bókinni sem ég gáði mér þetta var því að fertur, það mjög langt síðan en ég rakst á þess að bóka aftur daginn og eitt af því sem var í þessari bók var viðtal við mig þegar ég var 13 ára þá nýbúin að taka við verðlaunum fyrir að vinna leik í handbolta og blaðamaðurinn, þetta var örugglega fyrsta viðtali sem ég var tekið við mig af blaðamönnum hann spurði mig, hverju þakkar þennan góða árangur Bjarni? Og nú voru góður hálft dýr að svara þessu almennlega og ég sagði við blaðamanninn ég var bara nokkur ánægði með það þegar ég lasi þetta hann 37 árum síðar það var góður liðsandi mikil samheldni í liðinu og óbóðslega góður þjálfari og ég verð að segja við ykkur hérna þannig að það verður nú eitthvað tengsl við þessa sögu þið eru þessi þjálfarar út í stjórnkerfinu þið eru þetta hryggjarstykki í óbyrði þjónustu sem að við þurfum að treysta á það eru þið sem að stýrið þjónustunni menntun unga fólksins okkar heilbrigðisþjónustu, löggæslu og svo áframætti telja og hafi mikil áhrif á það hvaða samheldni verður í hópnum og hvernig liðsandinn er á ykkar vinnustað Nú, í þessari stefnu sem að við erum að kynna hér í dag, þar eru settar fram skýrar hæfniskröfur til stjórnenda ríkisins í svo kallari kjörmynd. Þar eru lagðar áherslur á heilindi sem þið sjáu það hérna alveg í miðjunni, leiðtogahæfni, samskiptahæfni og árangursmiðaða stjórnun. Sem sagt inn í kjarnamyndarinnar eru heilindi til að ítreka það að sá sem starfar í almannaþjónustu hefur ávallt hag samfélagsins alls að leiðarljósi. Þessar kröfur eru ríkari hjá þeim sem stýra opinberum stofnunum en er verið að vinna í almannaþágu fyrir almannafé. Í því ljósi er lykilatriði að sá sem tekur að sér að stýra opinberum stofnunum njóti og ávinni sér traust. Í kjarnakjörmyndarinnar eru við því að tala um þann sem gegnir starfinu persónuna sjálfa sem gegnir starfinu. Nú stjórnendur þurfa að sína leiðtoga hæfni sem felur í sér ábyrgð, framsýni, stefnumótun og forystu. Í því sambandi má nefna að síbreytilegt vinnuumhverfi til dæmis vegna tækni kallar á að stjórnendur leiði stofnanir sínar áfram, geti brugðist við í tíma og aðlaga sig að breyttum aðstæðum hverju sinni. Nú samskipta færni augljóslega er einnig lykil hæfni, ég veit að það kemur engum á óvart, sem stjórnendur, þá getum við lítið gert nema í samskiptum við aðra. Annars vegar inn á við okkar fólk til að hvetja það áfram og sjá til þess að það sé í stakk búið til að takast á við kröfur hverju sinni, en líka út á við almenning og aðra sem að við komum til stofnun þarf að starfa saman með. Nú í kjaraviðræðunum sem nú standa yfir er verið að ræða það hvernig við gætum mögulega stytt vinnuvikuna. Og ef vel tekst til verður það stórliður í að bæta starfsumhverfi hjá stórum hluta vinnumarkaðarins en ríkið er jú 12% af með 12% af vinnuaflunni hjá sér. Það kemur þannig í ykkar hlut að innleiða og útfæra styttinguna í takt við þarfir og eðli starfsemi ykkar stofnunar. Þar verður gerð krafa að minnstakosti sömu afköst og gæði og við sjáum í dag. Árangursmiðuð stjórnun tengist mörgu sem við höfum verið að vinna undanfarið. Þetta flokna skipurit hérna sem að er í draugum og Sverri var að sýna ykkur. Sýnir hvernig við erum að reyna að feta okkur áfram eftir þeirri slóð. Með lögum um opinber fjármál er lögð mjög aukin áhersla á stefnumótun, áætlunargerð, árangursmat. Þetta er sjálfsögðu mjög mikilvægt. Við höfum aukið útgjöld mjög mikið undanfarin ár, en við höfum minna gert að því að leggja mat á það hvaða árangri það hefur skilað. En við erum að reyna að breyta þessu. Við viljum breyta þessu. Með skýri stefnu fyrir öll málefnasvið, þá gefum við stofnunum skýrari skilaboð það að hverju þær eigi að vinna. Við höfum þurft að leggja talsvert á okkur að byggja upp þekkingu getu bara hreinlega í ráðuneytunum til þess að koma þessum skilaboðum betur til skila til stofnana. Við höfum fjárfest í þeirri getu.
Stofnarnirnar útfæra þessar áherslur svo í 3 ára áætlunum og við höfum ekki ótakmarkað fjármagn til þess að ná öllum okkur markmiðum þannig að við þurfum að forgangsraða vel. Í fjárveitingabréfum til stofnana fara ráðuneytin ítarlega yfir þær áherslur sem hver stofnun á að vinna að á komandi ári, hvaða árangri ætlast til að stofnanirnar nái með þeim fjármunum sem þeim úthlutað og þannig lagður grunnur að samtali milli ráðuneyta og stjórnenda stofnana um stefnu, áherslur og árangur. Nú þessu samtali síðan haldið áfram í reglulegu stjórnenda samtali um árangur og framtíðar áform í starfsemi stofnunarinnar og frammistöðu stjórnanda. Þetta er sem sagt svona það starfsumhverfi sem við sjáum fyrir okkur. Þetta er hlut af því starfsumhverfi sem við ætlum að búa stjórnendum hjá ríkinu. Þannig ætti á 5 ára skipunatíma hver stjórnandi að eiga slíkt samtal við sitt ráðuneyti að minnstakosti 3 sinnum til að setja kúrsínu upphafi, fara yfir árangur miðbygg tímabilsins og ræða framtíðar áform undir lok tímabilsins. Þetta samtal er liður í því að bæta samskipti, byggja upp aukið traust milli ráðuneyti og stofnana og er mjög í anda þess sem að við höfum fundið fyrir að félag forstöðumanna hefur verið að kalla eftir. Þetta samtal, það hefur skort. Við sjáum þetta síðan þróast yfir í frammistöðu samtal, þar sem störf stjórnenda eru metin út frá þeim árangri sem að hefur náðst út frá borið saman við sett markmið. Þar er líka hægt að horfa til ánægju starfsmanna og þeirra sem að njóta þjónustu stofnunarinnar og þegar við erum komin þangað þá getum við farið að tala um það að umbuna stjórnendum í samræmi við frammistöðu. Nú í upphafi þá sagði ég að þetta snerist þegar öllu væri á botning hvolt bætt lífskjör í landinu. Og einhverjum kann að þykja þetta að vera langsótt að þetta flókna skipurit hérna sem að Sverri sýndi ykkur áðan eða einhver svona kökumynd snúist bætt lífskjör en það nú bara samt þannig. Og við erum aðeins að breyta því hvernig við nálgumst verkefnin okkar og erum að reyna að minna okkur á að á endan þá snýst þetta það að búa til betra samfélag. Við settum í stjórnarsáttmálan að við ætluðum að þróa nýja mælikvarða hagsæld og lífsgæði. Þverpólitísk nefnd hefur nú skilað tillögum að 39 slíkum mælikvörðum sem voru kynntir á alþjóðlegri ráðstefnu í upphafi þessara viku. Mælikvarðarnir mæla félagslega, efnahagslega og umhverfislega þætti og margt af þessu erum við nú þegar að mæla, við höfum bara ekki tekið ákvörðunum að spegla okkur í þessum mælikvörðum, að reyna að tengja við fjármál ríkisins. Það er nefnilega ekki nóg að vita nákvæmlega hversu mikill hagvöxtur er eða hvort að reksturinn skili afgangi eða tapi. Við viljum, já við ættum kannski frekar að segja halla, í ríkissamhengi, en við þurfum sérst að vita hvað allar þessar efnahagsstærðir er að gera fyrir okkur á þessa mælikvarða, fyrir lífskjörin. Og þannig eru þessi mælikvarðar að bæta við nýrri vítt, við mat okkar á stöðu samfélagsins og við vonumst þess að þeir muni líka nýtast í samtali milli stjórnmála, stjórnsýslu og almennings, við stefnumótun og áætlanagerð, við forgangsröðun og við eftirlit og mat á árangri. Nú, árangur næst ekki bara með því að gera hlutin alltaf eins og við höfum gert það og alltaf bara betur og betur eins og við höfum gert það og heldur þurfum við að horfa til þess að leiða inn í störf okkar nýsköpun. Við munum þurfa að treysta á stjórnendur til að stuðla að nýsköpun í starfseminni þar sem það á við. Nýsköpun getur falist í bættum verkferlum, vissulega, innan stofnunar eða nýjum leiðum til að veita þjónustu eða eiga samskipti við notendur eða samstarfsaðala, til dæmis með því að nýta stafræna tækni. Niðurstöðu nýsköpunar vogarinnar frá síðasta ári sína okkur að ríkisstofnanir eru vissulega að stunda nýsköpun.
Við sjáum það að 80% svarenda sögðust hafa innleitt nýsköpunarverkefni á síðustu tveimur árum. Flestir telja verkefnin hafi skilað auknum gæðum eða aukinni skilvirkni og það því til mjög mikils að vinna og það var gaman að sjá að við stöndum okkur svona það bil til jafns við Norðurlöndin hvað nýsköpun snertir í þessu samhengi. Við þurfum á nýsköpun að halda til að takast á við áskoranir framtíðarinnar, öðruvísi munum við ekki geta veitt nauðsynlega velferðarþjónustu í samfélagi með sífellt, hækkandi, meðalaldur og við munum ekki geta náð þeim markmiðum sem við höfum til dæmis sett okkur í loftslagsmálum. Nú með nýskapandi hugsun og með því að taka stafvæðingunni opnum örmum getum við líka náð fram aukinni hagkvæmni í rekstri. Þetta mjög augljóst. Ég þetta þekki ágætlega frá því ég vann hjá sýslumannum í Keflavík, þar sem að maður tók við þinglýsingaskjölum og færðu handvirt inn með penna í svona þinglýsingabók þar sem að hver fasteign átti sitt spjald. Við erum á fleigi ferð við að gera þetta betur. Það eru augljóst tækifæri ennþá til að bæta nýtingu með tæknilausnum. Sjálfsafgreiðsla kemur þar við sögu sjálfvirknivæðing. Við erum að koma að fót nýjum úrræðum sem ætlað að styðja stofnanir í þessari vegferð. Stafrænt Ísland einnig innan fjármálaráðuneytisins sem meðal annars aðstoðar stofnanir við að bæta stafræna þjónustu og gera hana skýrari, einfaldari, hraðvirkari. Við erum semst að reyna að fjölga opinberum þjónustu leiðum með því að taka tæknina okkur í nýtt eða færa okkur í nýtt þar sem tæknin hefur að bjóða. Okkur skortir í raun og veru framboð með stafrænum hætti á opinberu þjónustu. Innviðirnir eru að mestu leiti til staðar. Nú á næstu viku mun ferðamála innar og nýsköpunarráðherra að kynna nýsköpunarstefnu Íslands þar sem einnig verður fjallað um stuðning við opinbera aðila. Þeirri tækni byltingu sem nú á sér stað mun þó fylgja bæði tækifæri og áskoranir. Þessi bylting mun að öllum líkindum hafi för með sér miklar breytingar á starfsemi ríkisstofnana og á störfum hluta starfsfólks ríkisins. Og til að bregðast við þessu er við að efla greiningu á mannauði ríkisins og gera mannaflaspá með tilliti til þjónustuþarfa. Það einnig mikilvægt að stjórnendur hugi að framtíðar skipulagi fyrir stofnanir sínar og að þróun þeirra starfa sem ætla má að verði fyrir hvað mestum breytingum. Og svo þurfum við að vinna meira saman. Sameiginleg innkaup stofnana eru dæmi samstarf sem hefur skilað miklum árangri. Við getum líka sparað heilmirkið með samrekstri á upplýsingatækni og ýmiss konar stoðþjónustu. Síðast í gær satt ég með forstöðumönnum nokkurra stofnana sem að sattu saman og sögðu bara beint við mig yfir borðið. Leifðu okkur að vinna meira saman. Við sjáum svo augljóslega að við getum rekið ákveðnar einingar í okkar starfsemi sameiginlega. Mannauðs skrifstofu, tæknideild og svo framvegis. Og þarna held ég að við eigum inni mikil tækifæri. Nú, Stafræn Ísland einnig ætla að styðja við samrekstur og það sem sagt, til dæmis að skipuleika sameiginlegan rekstur eins og ég hér að nefna upplýsingakerfin. Líka má nefna hér að undirbúa útboð fyrir skýja umhverfi fyrir ríkið. Og loks vil ég nefna að það eru tækifæri í auknu samstarfi ríkisins og frumkvöla. Það er að segja í samstarfi ríkisins og frumkvöla, ríkisstofnana og nýskapandi fyrirtækja, þarna eigum við að leiða saman krafta fólks og sækja betri lífskjör. Eitt af því sem við höfum aðeins að reykja okkur á er að við höfum ekki alveg vitað nákvæmlega hvernig við ættum að snúa okkur í því að vinna með frumkvölum þeim sem eru að þróa nýjar hugmyndir. Við þurfum að gefa stofnunum, forstöðumönnum vissan þægindarama við að athuga prófa slíkt samstarf án þess að það fari allt í hund og kött. Það er svona ákveð óöryggi í kerfinu sem að ég skynja og menn hafa þá kannski tilhengu freka til þess að byggja upp þekkinguna bara innandyra. Það er miklu öruggara, þá er þetta bara ríkisstarfsmaður og þá bara ráðum við hann í vinnu og við bara fáum forritaran til þess að þróa þetta hérna. Hann verður bara hérna á skrifstofunni við hliðina á mér.
og þarna flækjast auðvitað inn í alls konar mikilvægi hlutir eins og meðferð persónuupplýsinga og gagna og hvar í vista gögnin og annað þess háttar en þessi mál verðum við bara einfaldlega að leysa. Það bara of mikið í húfi til þess að við nýtum ekki allar þær góðu hugmyndir sem eru þarna út í samfélaginu. Nú ráðningar stjórnenda eru oft til umræðu. Ég geti farið yfir það hérna í löngu máli en við þurfum að gera betur í því að skýra umhverfið. Ég veit að starfskjörin er það sem oftast kemst í fjölmiðlana og er viðkvæmast, en það er margt annað í starfsumhverfi stjórnenda sem að við þurfum að treysta betur og styrkja varðandi þá þætti Sverri koma aðeins inn á það sem að snertir laun forstöðumanna og við munum áframræða það í kannski öðru samhengi og höfum verið að vinna þeim málum. Við vonast þess að það geti orðið góð samstæð það. Við erum semst að í stóra samhenginu að koma núna með svona heilstæðari nálgun þar sem störf allra forstöðumanna hafa verið metin á grundvelli samræmds matskerfis sem byggir á gagnsæjum, hlutlægum þáttum. Nú, ég myndi vilja nefna í þessu samhengi líka starfslok. Ég held að það sé of loðið hjá okkur ennþá hvaða möguleikar eru til þess að búa starfslok forstöðumanna. Við viljum skýra það betur, þannig að það sé ljóst fyrir allar stofnanir og stjórnkerfið, stjórnaráðið, hvaða grunn við viljum leggja fyrir möguleikan á slíku. Við þekkjum öll spennu sem getur myndast við lok 5 ára skipunartímabils. Getum við rætt það, hvaða viðmið eigi þar að vera til grundvallar? Er það matsatriði hverju sinni? Er það einungis þegar sérstakar aðstæður hafa skapast sem að auglýsing á að eiga sér stað? Hvernig metum maður hvort að slíkar aðstæður hafi skapast? Ætti að vera hámark á það hversu lengi embættismann geta setið? Þarna er alveg pottur af málum til þess að vinna úr og við viljum bara fara inn í þetta mál og taka á því og ræða það og reyna að skýra stöðuna fyrir forstöðumenn og stofnanir og teljum að það sé til mikils að vinna að hafa línurnar skýrari þessa hluti. Það var margar hugmyndir komin fram þessi efni og við þurfum að koma okkur saman sameiginlegar leikreglu líka þannig að allir sitji við sama borð. Nú, ég ætla að lokum að segja að stjórnendastefnan og vinnan við hana er gott dæmi árangursríkt samstarf okkar á milli. Félag forstöðumanna ríkisstofnana og öll ráðuneytin hafa unnið saman að mótun þessara stefnu. Þau hafa unnið náið saman. Við höfum sameiginlega tekið þátt í rýnihópum og umræðum það hvernig úr því að vinna, hvaða upplýsingar við verum að sækja. Þá munu allir þessir aðalar eiga fulltrúi þeim aðgerðahópum sem eru að hefja störf. Með þessu hefur að ég tel tekist að mynda breytt eignarhald á stefnunni. Þannig eins og Sverri sagði hér upp að við þurfum að eiga þetta allt saman og við ætlum að innleiða og vinna eftir þessu saman sömuleiðis. Þannig náum við betri árangri, eflum þjónustu við samfélagið og bætum lífskjör í landinu sem er ákveðið leiðarljós. Takk ykkur fyrir. Takk fyrir Bjarni. Við langar að vekja athygli ykkar á fallega prentuðu bæklingunum sem eru á borðinu ykkar. Það var meðvituð ákvörun að prenta þá. Það ekki óvart. Þið takið nefnilega bæklingin með ykkur í vinnuna. Þið hafið hann á borðinu, hafið hann sýnilegan, þið lesið hann, hafið hann svo aftur sýnilegan og tilengið ykkur gildin. Þannig að notum þetta. Hafið þetta upp á borðinu, ekki setið honum í skúffu eða hendisu. Það kostar meira en rekstastjórinn okkar var ánar með, þannig að nýtið þetta vel. Þau sem eru heima geta farin á vefinn stjórnaráðið.is/stjórnendur og þar bæklingurinn aðgengilegur. En næst þá bjóðum velkomna hana Árelíu Eydísi Guðmundsdóttur. Hún rithöfundur og dósent við Viðskiptafræðideild Háskóla Íslands.
hvar hún kennir meðal annars leiðtogafræði og kúrsa framtíðar vinnumarkað og þróunina. Hún ætlar að taka svona fræðilegan vinkil á léttunótunum. Ég var að hitta hann í fyrsta skipti og við föðmuðumst, þannig að hún þannig típa og kannski, en þannig hún gerir þetta á sinn einstaka hátt og allra hans að fara við það hvað kannanir segja okkur hvað einkennir góða leiðtoga stjórnendur. Gjörðu svo vel. Ég mjög hrætt, ég þarf að standa væntanlega hér fyrir framan eða ekki til þess að þeir sjáum við sem eru í streymi. Og svo má ég ekki koma við hérna fyrir aftan og ég ekki vön því að standa kjur í mjög langan tíma þannig að hérna ég ætla að reyna þetta. Góðan daginn og gaman að fá að vera með ykkur. Ég hérna, sum ykkar hef ég kennt og þið bara verðið aðeins að vera þolinmóð við mig þó þið séu búin að heyra og sjá mig ansi oft og orðin hundleið að mér þið geti bara slökkt á okkur svona andlega meðan ég hérna. En hérna, alltaf gaman að sjá hérna, nemundur mína, ég alltaf svona eins og stolt unga mamma þegar ég sé hérna, hvað ykkur gengur vel. Þannig að hérna, það ekstra ánægja. Nú, leiðtogafræði eða það hérna, leiðtogi eitt mest rannsakaða svið félagsvísindana. Þannig að mér langar bara að spyrja ykkur, hvað kemur upp í hugann þegar ég segi leiðtogi? Hvað, fyrir hvað stendur leiðtogi? Það ekki þannig, ég ætli bara að tala og því gerir ekki nei. Engin svör. Hvað kemur upp í hugann? Ja. Ok. Og þú veist, og við erum búin að vera að reyna að svara þessari spurningu, hvað leiðtogi og hvernig nær leiðtogi árangri? Svo til dæmis eins og skóli hefur náð alveg frábærum árangri hjá skattinum. Akkur bara fer ekki skóri á milli ykkar stofnana og segir bara, svona gerði ég þetta. Menna, það ekki hugmynd? Ég bara spyr. Ef væri það ekki frábært, hann búin að ná mjög góðum árangri fyrir hann þá bara ekki á milli og bara segir öllum hvernig þeir að gera þetta alveg eins og hann gerir þetta. KR var að verða Íslandsmeistari 2007. Skipti. Tökum við ekki bara þann þjálfara og setjum hann yfir á hin liðin eða kaupum hann bara ef við ætlum hann á árangri í íþróttum? Hefðu ekki bara átt að halda Lars Lagerbäck lengur? Skiptir einstaklingurinn sem að gegni hlutverkinu máli að eru það aðstæðunar? Ég spyr. Þið er ekki bara að sitja hér og þegja, þið er að taka þátt í þessu. Hvað segir þið? Ok, það það sem við þegar við byrjuðum í leiðtogafræðunum að þá byrjuðum við með kenningu sem heitir Great Man Theory. Við sem þess tókum leiðtoga, þetta var í upphafi 19. aldar, við tókum leiðtoga og við horfðum á það og það hljóta vera eitthvað öðruvísi heldur en við hinn. Þannig að við tókum mann eins og Bjarna og við bara mæltum hann, er hann hærri, er hann myndalegur, við stilluðu að Bjarni mjög myndalegur og hár og allt það, en svo komumst við að það kannski var ekki hægt að segja það Gandhi til dæmis ekki mjög hávaxinn maður. Þannig að það ekki að segja að það væri það sem einkenndi Gandhi. En það var ýmsir aðrir þættir sem komu í ljós. Síðan fórum við segja, nei, það ekki hægt að segja þetta, þá vorum við náttúrulega bara að skoða hvíta, næstu því bara hvíta, hérna kallmenn. En síðan fyrir þessu, nei, það ekki bara einstaklingur, það eitthvað annað, þannig að það eru aðstæður líka, þá kom svona nýr vinkill í kenningalegri umræði, það eru líka aðstæður. Þannig að það sem að gerist inn í hverri stofnum fyrir sig, eða innan hérna, hvað stjófélags fyrir sig, skiptir máli til þess að við komum til leiðtoginu á árangri. Já, það líklega aðstæður, það ekki bara aðstæður, það líka hvort að viðkomandi hefur ykkur að mismunandi styrkleika. Þú veist, viðkomandi góður í því sem að við köllum svona verk eða fagþekking sem að mikilvægt fyrir ykkur að hugsa. Þannig að þið flest komið upp úr ykkar fæi, ekki satt? Þið verðið forstöðumenn í gegnum það að vera sérfræðingar, ekki satt? Nei, nú verði ég læti ykkur standa upp ráðum. Þannig að hérna, það sem að gerist það að í flestum tilfellum þegar við erum að tala stofnunir þá það. Og þá nokkuð erfitt að sleppa á sérfræðiþekkingu sína, ekki satt? Maður veit eitthvað alveg óbáslega mikið og maður er erfitt með að sleppa taki á þeirri þekkingu til að fara inn í það hlutverk sem maður er að vera leiðtogi. Þannig að við sáum að það skipti máli, þá voru yfirleitt tvennt sem að einkenndi leiðtoga, það var annars vegar mikilverk þekking á viðkomandi fagi og svo í öðru lagi þeir sem að væri mjög góðir í því sem að við köllum samskipti, sem að kom hérna fram í hringnum, allt þetta kom fram í hringnum. Á undanförnum áratugum höfum við kenningalegri umræði, ég bara að rúlla yfir kenningarumræðinar hérna að setja okkur öll á sömu blasið, þá höfum við líka verið einbett okkur aftur á einstaklingum, en út frá því að velta fyrir okkur hverjir eru þínir styrkleikar. Horfum hérna á tvo skemmtilega leiðtogi, ég hef gana að horfa á þetta. Þetta er Páin. Hann hérna er sem sagt fættur í Argentínu, hann er fyrsti Páin sem kemur frá Suður-Ameríku,
Hann meðal annars hefur þá starfsreynslu að hafa verið hérna dyravörður á nætuklúbbi en 1969, hann fæddur ef ég man rétt 38 en 1969 var hann víðist hann fyrsti prest. Nú, skiptir það máli hver er Páfi? Akkur? Já, ég meina vissur að hlusta á það en ég meina fyrir, þið veitir það miljónir manna allan heim. Hann leiðir ekki bara þjóð, hann leiðir miljónir manna. Einu sinni í viku stendur hann í ákunnu glugga í Vatikanu, hafi farið í Vatikanu. Þú veist það sem hann bara stendur í gluggunum. Og þá bara veifar til mannfjöldans eða mannfjöldin við að þessi, ég svo oft tísis, allir þessi ekki með svona spjaldi. Það sem að þeir bara setja út í gluggan einu sinni í viku. Þannig að hann stendur fyrir eitthvað ákveð, hann klæðir sig með ákunnum hætti, hann í ákunnu hlutverki. Hver maðurinn? Skiptir maðurinn innan í þessum kjól einhverju máli? Hér annar trúarleiðtogi sem ekki bara, hann ekki bara valinn, hann fæddur. Það að segja þeir leita að hann, þeir taka hann frá því að hann ungabarn, hann settur í þetta hlutverk og hann er líka leiðtogi manna miljóni manna allan heim. Skiptir máli hver í þessum kjól? Einstaklingur sjálfur, skiptir hann máli? Af hverju? Ha? Algjörlega og þeir eins og við öll hinn þurfa líka að stjórna upp á við. Þar að segja að þeir eru í góðu sambandi við sinn guð, hversu sem það en þeir þurfa líka að vera náttúrulega í góðu sambandi við þá sem að þeirra þjóðu og svo framvegis. Þrátt að við horfum á þessa leiðtoga sem að eru í rauninni lifa þeirri tilveru sem eru eitthvað lík okkar tilveru. Þeir eru ekkert að skulla og sækja það. Þeir eru ekki með sko milli 5 og 7 úlfa tíma heima hjá sér. Þú veist, það ekki allt vitlaust í einhverju hérna, drama í fjölskyldunum hjá þeim. Það getur verið innan þeirra, til dæmis er Frans ekki sérstaklega vinsæll. Núna eru 18, hérna, 18 kardinálar sem að vilja hérna, koma honum burt af því hann hefur boðað svona, hérna, meiri frjálshyggju innan kaþólsku kirkjuna heldur en áður. Þannig við getum séð, þeir eru í rauninni, við sjáum þannig að það eru leiðtogar, það skiptir máli hverjir eru í kjólunum, það ekki bara einhvern veginn, við getum ekki bara klætt einhvern upp á það hvernig það Hér nú við með bara einhverja, sem sagt, ég valdi af handahófi, ekki af því að, hérna, ekki af því að þetta væri uppáhaldsfólki mitt, en við hér eru við með íslenska leiðtoga, sem að gegna mismunandi hérna, störfum, allt frá því að vera fórseti eða þá, Birna bankastjóri í einka fyrirtæki og allt þar á milli. Skiptir máli hvaða fólk í þessum hlutverkum? Ok, þannig að það gríðarlega mikilvægt að við göngumst við því að við erum ekki bara þegar við ákveðum að stíga inn í hlutverk leiðtoga þegar við förum úr því oftast í okkar umhverfi að vera sem sagt hérna sérfræðingurinn eða við erum valinn með einum og öðrum hætti þá verðum við að gera okkur grein fyrir því að því fylgir gríðarlega ábyrgð og að það horft á okkur utanfrá og fólk sér okkur oft betur utanfrá heldur við innanfrá. Það sem við erum hins vegar leitast við að það sé samræmi þar á milli ekki samt. Að mínar hugmyndur sjálfa mig til þess að ég geti eitthvað haft áhrif þær hérna sé samræmi við það sem að þið sjáið. Og það þarf hver og einn að velta fyrir sig hvernig ætla ég, hvaða árangri ætla ég að ná í þessu hlutverki. Þetta eins og öll önru hlutverki í lífinu. Ég vil vera góð móðir, ég vil vera góður kennari og svo framvegis. Man þarf að velja, man þarf að hugsa þetta. Það ekki hægt að ganga inn í þetta bara svona ja, þetta bara ógnilega töff sko. Ég hérna forstöðumaður. Bara með þetta, skilji. Ef maður gerir það, getur orðið svolítið slæmt sko. Alveg eins og ég ekki viss að ég myndi ná þó ég búi í Vesturbænum að ná sem sagt KR. Ég myndi ekki sem þjálfari geta náð þeim árangri sem þeir hafa náð. Þannig að við þurfum öll að velta fyrir sig, hver ég innan í þessum jakkafötum eða innan í þessum kjól, hvað það sem ég ætla að ná fram? Þess vegna segi ég til hamingju með stjórnunarstefnuna vegna þess að við þurfum að hafa stefnu. Ég ætla að gera, það bara eitt lítið verkefni, þið þurfum að, ætla að byggja ykkur að finna ykkur partner, hann ekki fyrir lífstíð, þannig að ég ætla hins að byggja ykkur að tala við ykkur sem þið þekki ekki best, af því yfirleitt koma kannski tveir frá, bara talið við þann sem næst ykkur, en ágætt að það sé ekki vinkon ykkur eða vinur til margra ára, bara ykkur sem þeir að tala við. Þetta eru bara 4 mínútna verkefni og þetta, ef þið þurfum að standa þá er það í lagi. Ég lofa að þetta verður ekki langt. Og ég ætla að byggjum að ræða í fyrsta lagi, þegar þeir eru búin að finna partnerinn, þá ætla að ræða í fyrsta lagi
einhvern stjórnenda sem þið hafi verið til sem að var afar léleg eða lélegur og þið gerðu á nafna þessi ekki, við bindum endum ekki að segja já, guð mig góð, þetta var eins og þegar ég var hjá hann í önnu hérna með áriðlega, ekkert svo les bara, já, ég hef lent í því að vinna með hérna slæmu stjórnenda hvað einkendi viðkomandi, þeir eru tvær myndir í þessu sem til þess að við bæði þurfum að tala þannig að þið hafi eina myndu svo snúum við og við ætlum að tala góðan hérna, stjórnenda og hvað einkendi viðkomandi þannig að við byrjum, eru allir búin að finna sér partnera áður en ég ætla nefnilega tímamæli ykkur Ok, þá ætla ég að gefa ykkur tvær mínútur, þið þurfa að byrja núna og sá aðili sem að þið kunni þetta sem hafi verið hjá mér í námi, sá aðili sem styttra hár, byrjar að tala. Reynið að hafa mínútu og mínútu. Jæja, þá ætlið þið að skipta og tala núna ykkur sem að var frábært að vinna með og hvað einkendi viðkomandi, aðalega það sem að ég vil fá einkennin á því að vinna með frábærum leiðtoga stjórnenda. Gjörðu svo vel, nú byrja sá sem með síðarhári. Tvær mínútur.
Já, það 30 mínútur eftir. Okay, okay. Já. Okay, okay. Þá bara hérna erum við búin í bíli. Þannig að má ég nú heyra sem sagt við byrjum bara nefnið nokkur orð þegar við tölum þá sem að hafa verið slæmir leiðtogar eða slæmir stjórnendur bara nokkur orð. Ekki munið þið. Já. Minnimáttukenn. Ha? Harka. Treyst ekki öðrum. Já. Hika. Afskiptaleysi. Forðastábyrgð. Óheilindi. Nákvæmlega, já. Smáminnasemi. Get ekki látið af verkefnum og svo framvegis. Hlustar ekki, nákvæmlega. Control freak, já, þarf að hafa allt undir, já. Ok, snúum við aðeins við. Hvað kemur þá, hérna, hvað með góða leiðtú eða góða stjórnendur sem það unni með? Komum við með orð? Kærleikur? Yfirsýn? Umhyggja? Ha? Gleði? Skipulag? Virklustun? Hvetjandi? Samstarf? Traust? Algjört líkilatrið. Ok, þetta var mikilvægt. Getið séð að hérna, þetta snýst í rauninu svolítið með þetta sami hlutin, ekki satt? Þetta er sko, þetta er bara krónan, sitt okkur megin á teningnum og það líka mjög mikilvægt að gera sér grein fyrir að ég veit ekki, kannski það bara ég, en á góðum degi, þá get ég verið umhyggjusum og kærleysrík og skipulögð og svo framvis, en á slæmum degi, ég ætla ekki að segja ykkur það einu sinni, skiljiði, þá er ég ekki kærleysrík og umhyggjusum og svo framvis. Þannig að meiri sé að sami einstaklingur ekki satt getur flakkað á þessu spektrumi. Eða kannist þið ekki við það? Þannig að það sem að maður þarf alltaf að hugsa, þess vegna vil ég leggja mest á áherslu á það, það sem að skiptir rosalega miklu máli sem stjórnandi eða leiðtogi að hugsa, það er hvað í mínum huga er, og ég ætla að leggja svolítið púður í það, ég ætla að segja að leggja mest að púður í þessu, þið viti, hvað er rannsóknar sín, hvað er eftirsóknarverðu vinnustaður? Hvað er eftirsóknarverð? Þjóðfélag að búa í? Hvað er eftir svona verður hérna stofnun, hvar vil ég að því tími minn og tími ykkar allra er ótrúlega mikilvægur. Við höfum bara stuttan tíma á þessari jörð og ég hérna hef gjarnan, hérna minni gjarnan á það að við erum hér í takmarkaðan tími sem erum óskaplega takmarkaður miðað við svona í flestu þó að það sé búið að leggja mikla peninga í það að reyna að gera okkur, við erum öll að verða eldri og það er búið að reyna að gera okkur eilíf en það er ekki komin formúlan. Þannig að við þurfum líka að hugsa sem stjórnum þá skiptir eiginlega mestamálum sem býtu, hvað ætla ég að skilja eftir mig? Þegar ég fer, og það er það sem við þekkjum úr þegar við notum orði vald úr pólitík, er að frábæri leiðtogar geta skilja eftir sig svo mikið tómarum að flokkarnir eru lengi að jafna sig. Og þá nefnir til þeim sem margur það sé sem dæmi. Sterkur leiðtogi sem er svo sterkur, að þegar farið er frá þá myndast tómarum sem getur verið sko yfir mörg ára jafna sig. Þannig að við það sem við þurfum að hugsa fyrst og fremst er þetta hérna, þessi neðsti hluti til vinstri hér á myndinni. Hvað er eftirsóknarverður vinnustaður? Hvað langar, hvað eyðum við mörgum, hvert er hlutallið sem við eyðum í vinnunni? Af okkar tíma í lífinu. Bara spyr. Það er ansi margir klukkutímar. Þannig að það er mjög mikilvægt að velta fyrir sig, hvað er eftir svona verst vinnuumhverfi? Þannig að nefniði mér ykkur bara, hvað er eftir svona verst vinnuumhverfi? Ég veit það ekkit betur en þið vitið það betur, mörguleiti allan það sem á við ykkur. Ég ætla að koma ykkur tilugur. Algjörð, nákvæmlega. Og hvað þarf til þess að fólki líði vel? Og þá getur nú rósað ykkur, veginn að ég var að ljúka við að skrifa grein sem að heitir vellíðan á vinnustað og þar kemur ljós að opinberir vinnustaðar standa sig betur heldur en einka fyrirtæki. Og það er bara vegna þess held ég að við erum svo rosalega, hérna það skiptir svo miklu máli gagnvart hérna okkar umgjörð og hún sé öll í lagi. Þannig að horfum á það sem að rannsóknir hafa svona verið að ítrekka að sína fram, bara nokkur hlutir. Hér kemur svolítið mikill texti, ég má ekki snúmi við, þannig að það þarf Nú fyrsta sem að þarna er það ekki eitthvað sem að næstu því er sjálfsagt? Að sýna virðingu. Nei, var ég ekki, já, sem sagt að starfsmenn séu virti fyrir það hver þeir eru en ekki hvað þeir kunna. Finnið þið munn á því? Ég er manneskja og ég kem í vinnuna sem manneskja, ég get ekki orðið önnur heldur en ég er, en ef ég þarf að vera það, þá verð ég yfirleitt léleg eftirlíkinga af einhverjum öðrum.
Þannig ef að við getum búið til umhverfi þar sem fólk virkilega getur fengið virðingu fyrir það hvað það hversu, og við erum svolítið góð í þessu á Íslandi. Við erum númer eitt í global hérna, gap, hérna, sem sagt, við erum númer eitt í sambandi við jafnrétti. Við erum hérna, komin á þann stað að mannréttindi eins og samkynhneigð og svo framvegis, það skiptir rauninni ekki hérna, máli lengur. Eða þá hérna, við erum hins vegar kannski eftir að taka miklu meira inn í sambandi við það hvernig berum við virðingu fyrir erlendum hérna því það að verða 13-14% af okkar vinnuafli við þurfum svolítið kannski hugsanlega að líta þar en við erum hérna þurfum að koma í vinnuna eins og við erum og vera virt fyrir það hver við erum. Nú annað sem rosalega mikilvægt í rauninni að hugsa og ég veit ekki hvort að þú veist að það hluti að pólitík á vinnustað veruleiki. Ég segi alltaf sko hérna sérstaklega gagnvart hérna konum af því að við getum við höfum öðruvísi uppeldi og öðruvísi stereótýpur það hvernig við erum að það eru ekki allir öll dýrin í vinnunni eru ekki vinir alltaf. Það heima hjá okkur gildir sú regla en hún gildir ekki vegna sem að þarf að geta staðið fast á sínu og maður þarf að geta tekið átök og maður þarf að geta hérna sóst eftir því að fara í fá stöðuhækkun og fram á svo framvegis án þess að það sé tekið með persónlegum hætti, án þess að það séu átök sem eru persónleg, án þess að maður sé með rýtingana í bakinu. Þannig að það mjög mikilvægt að sérstaklega þegar við kemur á framtíðinni og Bjarni nefndi hér í sambandi, hvað er skapandi umhverfi? Hver er munurinn á því að vera í skapandi umhverfi versus það sem maður upplifir stöðnun? Gigantískur líka bara í því þegar ég fer héðan, þar sem ég að vinna hjá þér, þá vil ég hafa eft atvinnuhæfni mína. Ég vil ekki vera manneska sem enginn vill ráða vegna sem ég búin að starfa hjá þér sem stjórnandi eitthvað tíma. Ég vil koma og það alveg svo það mín, hérna, gildi svo að börnin mín öðlist vangi að þau verði sjálfstæð. Ég ætla ekki að láta þau hanga í pilsvaldinum á mér, ég á börn frá 27 til 11. Að það þýðir mig ýmsum hætti að hérna, reyna efla þau til þess að fara í burtu. Á sama tíma ég því líka hugsa þá að vera eðlilegt streymi á fólki fram og tilbaka því þetta bestu starfsmennir frábært að hafa á einhver tíma, en það líka vó gott. Við sjáum hverjir hafa verið góði leit og til dæmis Hörður heitin hjá Eimskip, ef þið skoði söguna, þá komu ótrúlega margir undan honum sem leiðtogar í atvinnulífinu. Þannig leiðtogi vil ég vera. Það að segja, ég vil fóstra og búa til að næra þá sem að koma og taka við. Nú það mjög mikilvægt að hérna, hver og eitt starfsmaður upplifa þeir geta nýtt styrkleika sína. Ég til dæmis óskaplega ónákvæm kona og ég veit þetta sjálfan mig og ég samt skila doktorsritgerð og gefi út 7 bækur og svona þess. Ég get alveg starf, ég funkar, en ég funkar betur með einhvern sem hefur yfir sín yfir þá þætti. Það öruglega til dæmis villa hér í þessari glæru. Þannig að hérna, ég þarf alltaf að vera meðvitið þetta og stjórnandi þarf að hafa ákveðna hérna, hvað segir maður, hérna, umbrulindi fyrir því. Nú, hafa opin samskipti, við þekkjum öll hvað það að starfsmenn þóra að leggja til hugmyndir og skoðanir. Ég veit alveg að það verður ekki, ekki samþýttar, en það skiptir máli að það sé hlusta á þær. Það mjög mikilvægt, sérstaklega í ríkisstofnum, hefði ég haldið að þetta verið ennþá mikilvægara, að aðgangur gögnum og upplýsingum sé hérna, það mjög valdeflandi, hann flæðir rétt stofnuna bæði upp og niður. Nú, hvatningi þarf svo sem ekki að tala það sé skýr leiðsögn. Í mann þegar ég var að byrja að starfa sem hérna ráðgjafi þegar við vorum með hérna þegar við vorum með könnunna sem sýndi sko ég veit til hversu ætla samir í starfi og þetta kom bara kannski rosalega lágt. Ég sagði hvernig þetta hægt? Hvernig hægt að vera í vinnu og þú veist ekki hvað þú gera? En það hlutverk okkar stjórnenda að það sé alveg á hreinu. Nú bara áherslan á lærdóm það engin og sérstaklega þegar fólk kemur til mína því ég hef sérstakan áhuga og hef skrifað hérna árin svona upp úr miðjum aldri af því það er svo gríðarlega breytingar bæði þjóðfélagslega og fyrir okkur sem einstaklinga að þá kemur fólk til mín og segir já kennitalan mín ónýtt og ég segi alltaf hvað áttu við hvað þýðir það ég veit alveg hvað er að tala en ég bara svo ósammála ég segi bara segðu mér hvað hefur verið að læra hvað ertu búin að uppfæra hvernig ertu búin að uppgreita þig undanfarið og það skiptir máli og stjórnendur sem meðvitaðir þetta ekki hugsa þetta bara sem starfslok ekki hugsa bara já Þú veist, hvort eigum við að leiða fyrir hálftar 67, nei, það þarf að skýra stefnu varðandi það hvernig við erum að læra. Nú, jákvæð sambönd, það gríðarlega mikilvægt að það sé gagnkvæmni og gagnsægi í hérna hjá hinn opinbera.
og síðan bara sanngjarni að ég upplifa að ég sé í sanngjarnu vinnuumhverfi og að vinnu framlag mitt sem metið að verðleikum. Ótrúlegt en satt að þá eru mjög margir sem upplifa það og við líka. Þið eru ekkert bara að stjórna ykkar stofnun, þið þurfum líka að fá þessa hvatningu að ofan. Þið þurfum að stjórna gagnvart ráðuneytinu og ráðuneytið þarf að stjórna gagnvart ríkisstjórninu og svo framvegis. Nú að taka eftir framlagi og að fóstra þannig umhverfi að fólk taki þátt og taki ábyrgð. Það allt saman í þessu, ég ætla ekki, þetta er nýjasta bóki mín í sambandi við íslenska forystu. Ég ætla pingulítið að enda á að segja ykkur pingulítið það og áðunni fyrir að tala lauk. Vissuðu það að það sér íslenskt fyrirbrigði, ég að hluta til alnýpisveit, að eitthvað sem heitir forustu sauður. Vissuðu það? Það er ekki svona merkilega. Vitið þið hvað einkennir forustu sauði? Ha? Þeir eru ráttvísir, já. Það er þannig að á Íslandi, sem að mér finnst alveg ótrúlega merkilt að sé hérna bara á Íslandi, að þá eru forustu sauðir. Það er eina sem þeir geta verið hrútar og þeir geta verið að það skiptir ekki máli kynið. Þeir eru stundum kjötmeiri heldur en aðrir, en þeir eru veðurglöggir og þeir eru líka hvað segir maður? Ráttvísir, segir maður ekki. Það er þetta tvennt sem enginn á fyrst og fremst. Sem þýðir það að fyrir bændur þá þetta mikilvægara að hafa heldur en góða hunda innan gæsalapa vegna þess að forystufé ef að það fer ekki út úr fjárhúsum þegar það á að fara, þá er víst að það verður ekki gott veður. Eða ef að forystufé leggur á einhverja sylluna, klettasylluna, þá mun hjörðin fara á eftir. Og það í rauninni það sem að við erum að sækjast eftir, það eru þeir sem eru hérna fara á undan okkur. Nú bara varðandi menning á Íslandi, ég ætla ekki að tala mikið það, þá bara, við vitum það að við erum í rauninni að mörguleiti mjög hérna óskipulögð. Við vinnum lengi eða hefum gert, þetta aðeins að breytast. En varðandi hæfni viðmunin, þá langar við til að fara hérna aðeins yfir, stutt yfir hérna það sem einkennir íslenska fylgjendur. Þegar það eru fylgjendur sem búa til leiðtoga, það er ekki omvend, skiljiði. Þegar að fyrir hrun, fyrir 2008, þá er ég komið rauða spjaldið, þá báðum við leiðtoga sem voru áræðinir og svo framvegis og síðan eftir það, þá voru það þeir sem voru heiðarlegir og svo framvegis. Þetta er vegna þess að það eru fylgjendur sem að búa til hérna, leiðtoga, þess vegna þurfum við að vita það. Það skiptir máli fyrir íslenska fylgjendur að tilheyra hópnum að taka þátt og svo framvegis, þeir vilja fá að taka þátt. Ég ætla bara að segja þetta að lokum, það er ekki spurningum það sé alltaf nóg að gera. Við höfum verið svolítið föst þar, við vitum að þegar við erum komin yfir 49 klukkutíma, að þá eru komið krónísk vandamál, fíkn offita skilnaðir, bla, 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 allt þetta sem þið þekkið, og ef að þú ferðir 55 klukkutíma, þá eru aukin líkur hjartasjúkdómum. Ég ætla bara að sína ykkur lauk að lokum. Stjórnum snýst, eða leiðtóhæfni snýst þetta. Í fyrsta lagi ysti laukurinn, innsti kjarninn, er bara að þekkja sjálfan sig. Hvað er það sem ég ætla að ná fram með sjálfan mig? Í öðru lagi, það er að leiða, að vera leiða. Þú verður að hætta, þú verður að láta af því að vera sérfræðingur allavega meðan að þú ert í því starfi að vera æðsti leiðtogi. Og síðan er það náttúrulega að leiða sem samfélagslegur leiðtogi. Afsakaði ég fór yfir líklega eina þetta mínútur. Þannig að þetta er það sem ég hérna, hafði fram að færa og gangi ykkur vel í ykkar störfum. Takk fyrir mig. Takk kærlega fyrir Árelía. Það var inspirerandi að hlusta á þig og hérna og mörg að segja, þetta segir okkur og kennir okkur líka það að við þurfum að koma aftur oftar saman og næra leiðtogann í okkur og eiga svona moment og það er eitt af því sem að fræðsluhópar ætla að gera sem ætla að fjalla það ef ég veit rétt. En næstur er verðlaunaðasti stjórnandi ríkisins, leif ég mér að segja. Ég nýt þess heiðurs að vera sá maður sem færðan og þá fréttir fyrstur. Því árið 2006 þá vann ég hjá SFR stéttarfélagi sem þá stóði fyrsta skipti fyrir könnunum stofnun ársins og ég fekk þar hlutverk að hringja í skattrannsóknar stjóra ríkisins og boðan á verðlauna afhendingu. Og þar fekk hann viðurkenningu sem stofnun ársins, síðan hefur viðurkenningunum fjölgað og nú síðast fekk ríkisendurskoðun var útnefnd sem stofnun ársins. Þetta segir okkur að góð stjórnun skiptir máli.
Og ef ég veit rétt, þá ætlar Skúli Eggert Þórarson, ríkisendurskoðandi, að fjalla það hvaða máli stjórnun skiptir í daglegu amstri. Gjörðu svo vel, Skúli. Já, góðan daginn. Gaman að vera með ykkur hinn í dag. Ég ætla nú að klára sögun hans Sverris þegar hann hringdi í mig. Þá stóð þannig af sér að ég var að kaupa bíl og sagðist ekki mig að vera að því að koma á þennan hund. Og hann vildi endilega í kæmi, það er gríðarlega mikilvægt og voðarlega kurteis og sagði ekki síst fyrir þig. Og það endaði nú með því að ég bara spurðan beint út eftir að segja að ég sé að fara að taka við einhverju verðlunum. Já, það var niðurstaðan. Og ég skal alveg segja ykkur í innlagni að þetta eru þau verðlun sem eru kannski marktækust. Og þessum þótti mér vænstum þau vegna þess að þetta var í fyrsta skipti sem var verið að gera þessa könnun vegna þess á þeim tíma sem liðin að þá hafa menn svolítið lært inn á þessa kannanir. Og það jákvætt vegna þess að það hefur haft góð áhrif á starfsandan í stofnunum. En ég ætla að tala hérna við ykkur núna í dag svona það sem við getum kallað praktíska hluti og ég ætla að fara yfir nokkur atriði og byrja því að tala stjórnendastefnu ríkisins. Þetta gríðarlega metnaðarfull áætlun og í mínum huga þetta tímamóta yfirlýsing. Hvað segir hún? Hún segir fyrst og fremst að stjórnun og stjórnundur skipta máli. Og það kallar á aðra spurningu hvort þetta hafi verið sagt áður. Og svarið við því, það hefur aldrei verið gert áður. Það hafa hins vegar verið ákveðni þættir fyrir svona 20 árum, þá fórum enn í árangustjórnunar samninga og kendum enn árangustjórnun, fórstum enn var sent erindisbréf og ýmislegt fleira, það var alltaf jákvæðinu, en það var ekki meira framhald á þessu. Og raunverulega þegar við heyrum einhverja stjórnun hjá ríkinu, þá var það fyrst og fremstu það einhverja starfslokasamninga. Ertu að fá starfslokasamning og að hérna mann, sagt hérna við mann í fréttu núna fyrir þessari viku. Þetta einhverja flott stefna og það sem glæsilegast við þessa stefnu, það á hverju hún byggir. Hún byggir á heilindum og þar grundvöllurinn traust milli fólks. Og þeim vinnustöðum sem ég hef verið, þá hef ég breytt daldið struktúrunum þar sé að ég hef hvatt til þess að leiða inn nýja mannauðsstefnu þar sem byggt á trausti, þar sé að fólk treysti hvert öðru. Það þýðir það til dæmis að ef einhver kemur og segir ég veikur í dag, þá ekki krafa læknisvottorð. Og sjónarmiðin einfaldlega þessi, ef vinnustaðurinn að veita þessum starfsmanni aðgang að upplýsingum, aðgang að ýmsum kerfum, tala við hann á hverjum einasta degi, af hverju skildu við halda það að hann væri að ljúga þegar hann hringir inn og segir hann sé veikur. Við þurfum ekki læknisvottorð. Ef maðurinn eða konan segist eru veik, þá skulum bara trúa því. En í þessari stjórnendastefnu sem hér komin, þá skulum við hugsa til þess að það munu verða miklar breytingar á næstu árum. Það verður allt annað umhverfi hjá okkur, tæknin að fleyja fram og ýmis konar starfshættir hjá hennu opinbera, það sem menn hafa verið með þetta dugar, þetta nógu og gott, gengur ekki lengur vegna þess að þetta hugtak runni dautt. Og ég ætla að sýna ykkur myndband eftir mann sem heitir Gerd Leonard og það sem kallar futurist. Hann að horfa til framtíðarinnar, hvernig verður. Það mikið að gerast í þessu myndbandi. Þið þurfa að hlusta vel og horfa. Og
Once upon a time, business as usual was often good enough. No more. Where we are going, good enough is dead. In a world where everything is connected, where everything is equally excellent, where performance is reaching perfection, there's only one space left to innovate in. You. Right now, you are a central point in the raging tornado of change fueled by digitization, mobilization, augmentation, disintermediation, automation. Well, the list goes on. Science fiction is becoming science fact. Think about self-driving cars or computers that can learn and think. The way we work will never be the same. The skills we need will be dramatically different. Winning or losing are now happening faster than ever before. So what's your response? How will you discover new opportunities in one of the most transformational times in human history? Are you driving change or are you being driven by it? Disruption has become the new normal. With change, it's always gradually, then suddenly, well, things really have stopped happening gradually. This change is exponential. Everything that used to be dumb and disconnected is now wired and intelligent. Cars, cities, ports, farms, even our bodies will be wired with sensors and will talk to each other. These game changers are also combinatorial. They amplify each other, creating a perfect storm of change. Quantum computing fuels big data. The Internet of Things fuels artificial intelligence and deep learning, which fuels robotics. However, anything that cannot be digitized or automated will become extremely valuable. Human-only traits such as creativity, imagination, intuition, emotion, and ethics will be even more important in the future because machines are very good at simulating, but not at being. Yes, robots and software will do some of our work, but this will allow us to focus on things that cannot be automated. To imagine change squared, you've got to start engaging more with what might be, not just with what is. Immerse yourself in the immediate future, 5 to 7 years out from today. We need to go beyond technology and data to reach human insights and wisdom. Technology represents the how of change, but humans represent the why. The future is about holistic business models. The opportunity is to be liquid, to learn just in time, not just in case, not single improvements, but complete transformations, not individual systems, but new ecosystems. Humanity is where true and lasting value is created. We will engage, relate, and buy things because of the experiences they provide, because of their transformative power. The future doesn't just happen. The future gets happened. The new way to work is to embrace technology, but not to become it. The future is in technology, yet the bigger future lies in transcending it. Let's live and lead from here. Já. Þetta var áhugavert myndband sem leggur alla áherslu á framtíðina og manninn. Og þó að það komi vélar sem geri ákveðna hluti, það verði ákveðin sjálfvirkni og það vissulega mikill þáttur í framleiðslu hins opinbera, að þá það enga síður maðurinn sem mikilvægastur. Og þá komum við að stjórnuninni. Þá komum við að stjórnandanum sjálfum og Fyrsta spurningin, hvernig stjórnar þú? Og það búið að gera marga þætti stjórnendur. Ert þú þessi heimsins besti stjórnandi sem hann segist vera? En stóra spurningin hvernig varst þú stjórnandi? Og það var einhver sem svöruð því hérna áðan, af því að þeir voru góði sérfræðingar. Og það út af fyrir sig ágætt, eða kannski af því að þú verið lengi í námi, Stóra spurningin þessi, vissur eitthvað stjórnun þegar þú tekur þetta mikilvæga hlutverk að þér?
Og þá kemur næsta. Hvernig ræktar þig sem stjórnenda? Ertu að fá hjálp? Ertu að tala við stjórnendaráðgjafa? Ertu að tala við þá sem skipta máli? Ertu að tala við þá sem geta hjálpa þér og liðsinn þér? Og stjórnandi sem kemur til starfa hjá hennu opinbera með sérfræði þekkinguna í farteskinu en veit ekkert stjórnun og gerir ekkert í því að ná einhverjum árangur í stjórnun, hann ekki góðum máli. Hann þarf að lesa sig til, hann þarf að fara á ráðstefnur eins og þessa og hann þarf að læra raunverulega stjórnun. Og mesti árangur sem það embætti sem ég stýrði næsta og undan því sem ég hjá núna var þegar ég sendi alla stjórnunum til stjórnendu þjálfa. Það var sláttið slattið, það var yfir 40 manns. Það þýtti það að maður náði góðu verði. Það var þetta að prúta það niður út því að þú tekur svona marga. Hver einasti maður fekk 5 tíma í stjórnendu þjálfa. Og ég get alveg sagt ykkur það að þetta skiptir miklu máli. Nú, en aftur þetta, hvað stjórnun? Ég var að segja ykkur eina sögu af stjórnenda hér í gamla daga. Það var reiknivéla rúlan. Það var þannig að á einum vinnustað þá voru mjög ströng fyrirmæli það að þegar að menn notuðu, væri búin að nota reiknivélannar þá ætti að breiða yfir þær. Og svo tókstu afbreiðsluna af á mótnana og byrjaðar að reikna. Og stundum voru verkefnið þannig að þú byrjaðar að reikna strax og þá kom svona strimmill niður. Eða þú varst í einhverjum öðrum verkefnum sem þýtti það að þú varst ekki að reikna. Og forstuðum að stofnunnar, hann gekk stofugang, svona kringum svona milli 9 og 10, sem fólst því að hann var að dreifa pósti. En þetta var í reynd svona ákveðin eftirliðs aðferð. Og við skulum hugsa okkur þennan ofinbera starfsmann sem fulltrúa sem að vinna hjá þessu embætti. Hann tók eftir því að stundum var stjórnandinn mjög önugur við hann. Og hann fann patternið. Og munstrið var það ef hann var búinn að nota reiknivéluna og það var strimmillinn náðinir og gólf, þá var stjórnandinn ánægður. Og hvað gerði þessi ungi maður? Sem var að stíga sín fyrstu skref hann hefði þetta byrjaði því á mornana þegar kom klukkan 8 hann sló í nokkrum tölum til þess að búa til strimmil niður og þá vissi hann það að hann dánaður nú, það önnur saga það var einn fulltrúi sem fann fljótt út hvenar hans yfirmaður dánaður það var að hann var að afgreiða ákveðin fjöld af erindum Og það skipti aldrei neinu máli hvers konar erindi voru, hvað þú voru verið flókin eða einföld, það var alltaf talið frá hann. Erindin voru alltaf talið. Og hann fann fljótt út hvenar stjórnandinn var ánað, þar að segja hann fann magnið út. Og stundum var fulltrúin verið upp lagður og afkæsta mikið, en hann setti það í skúffu það sem var umfram til þess að gera stjórnandan ánaður. Svo kom dagur þar sem var illa fyrir kallaður og gat einhvern veginn ekki dunnið, þá átti hann alltaf byrðir. Nú, en það var spurt hérna áðan, ertu leiðtogi, hvort ertu leiðtogi? Hér eru tveir litir á leiðtoga og verkstjóra, fylgjum þeim, þar að grafa skurð. Hver á að grafa hann? Með hverju á að grafa hann? Hvað á hann að vera djúpur? Hvenar á grafan? Leiðtoginn spyr kannski frekar, þurfum við skurð? Ég segi við ykkur, sem eru stjórnendur, taliði fólkið ykkar. Haldiði starfsmannafundi. Ekkit endilega mikið sem þarf að tala en haldiði fundina. Undibúa það samt vel. Og ef þið eruð með svona vinnu á borðum, þá þarf að passa það að raða vel á borðin. Ekki láta marga neikvæða einstaklinga vera saman á borði. Dreifa þeim hópin og láta jákvæða koma á móti. Og þið sem stjórnendur, þið vitið alveg hverjir neikvæðir. Þið þekkið það út. Það þarf alltaf að funda reglulega með öllum stjórnendum, frekar oftnar en sjaldnar. Og allstaðar í öllu þessu þá jafnrétti algjört lykilatriði allstaðar.
Nú, ég segi, við erum að nota skynsemi og við erum að nota dómgrind og ekki taka afdrifaríkar ákvarðanir þegar eitthvað erfitt ástand þegar reiði sem skapast eða mennur í móðgun ástandi. Gott að máta tillögur eða hugmyndir við aðra stjórnendur og mikilvægt að eiga samtal og skapa öfluga liðsild. Og þá erum við komin að því sem skiptir verulegu máli í starfsemi stofnana, það liðsildin. Hvernig sköpum við liðsildina? Þess að það liðsildin sem að framleiða. Og þá komum við að fyrsta atriðinu og það traust. Það algjört lykilatriði, það þarf að vera hægt að treysta fólki. Miðlun upplýsinga, það gríðarlega þýðingamikið til starfsmanna og svo verða menn að hafa í huga að vinnustaðurinn samfélag fólks. Það komið hana til þess að vinna ákveðu verkefni en það líka samfélag fólks og það myndast á vinnustað oft tengsl, svona kunningja tengsl og ég fylg vinna tengsl, þetta fólk sem lengi saman. Þetta mikilvægt að við séum með sveigjanleika, frjáls vinnutími og svo framvegis og taka tillit til fjölskylduaðstæðna. Þegar við tökum tillit til fjölskylduaðstæðna, þá ferðu miklu meiri liðsild. Þú ferð jákvæðan samstarfsmann og við megum ekki vera í því að líta svo á við síma reyka fangabúður. Það allt og algengt og ég get alveg sagt ykkur það að ég held þetta væri liðið en það það því miður ekki það sem allt snýst einhver tíma innstimplun og útstimplun það algjört aukatriði það framleiðslan sem skiptir öllu að það sé verið að framleiða og það sé verið að framleiða góða vöru og sína góða þjónustu það algjört lykilatriði og við getum alltaf gert betur það alltaf hægt að einfalda störf þróa þau áfram og að skapa öfluga liðsheild það stanslaus vinna og henni líkur aldrei og það má aldrei halla sér aftur og hugsa þetta harla gott það það allra hættulegasta og hvers vegna þess að guten off is dead ég man eftir því þegar ég kom á einn vinnustað og fór að tala það að það var dálítið slappir þessi skjáir sem hérna Já, þeir duga. Það var það sem sagt. Skjáinir duga. Þeir eru á vísu kaflóðnir, þannig að starfsmaðurinn þurfti að rýna, svo að skipta skjái. Jú, þetta bara allt annað, vinnuumhverfi og miklu fljótar að vinna þetta. Hvað kostar þetta skjár? Hugsið það, hvað kostar maður? Það var að spara svona áhöld. Þetta skiptir engu máli, sérstaklega ekki ef þetta kipt sameiginlega í gegnum innkaupa stefnu ríkisins, það bara fínt. Nú, smá skot, Bjarni, þú fyrirgefur. Grunnforsenda góðra liðsildar. Og það það að starfsmönnum þarf að líða vel á vinnustanum. Það ekkit manna að ræða. Og hverjum hér inni þykir ekki væntu starfi sitt? Hverjum hér inni hugnast það ekki þegar menn fara að tala það að þú ertu meina að vera nógu lengi þú ertu að fara að láta starfi. Menn líður ekki vel með það. Það langflestir sem elska starfi sitt og þeir mjög oft samsvama sér starfinu. Það sé að starfið mjög þýðingamikið í lífi hvers einasta manns og þegar menn orðnir stjórnendur þá skiptir það ennþá meira máli. Við þurfum að passa það að sýna fólki umburðarlyndi. Og það þarf að sýna því virðingu og það þarf að sýna því tillitsemi. Þetta allt bara sjálfsagðir hlutur og þarf ekki að vera að segja það en það þarf samt að segja það alltaf reglulega. Ég veit ekki hvað ég þurft að segja sömu hluti aftur og aftur á starfsmannafundum á fyrri vinnustöðum. Af því að menn muna þetta þegar að fundurinn búinn, svo vitið þið hvernig kurvan svo gleyma menn þessu smátt og smátt þar til næsti fundur og svo koll á kolli. Og það á að vera tilhlökkun. Að koma í vinnuna. Vegna þess að þegar fólki líður vel í vinnunni, þá eykst framleiðslan. Og bara svona það sé haft í huga að svona núningur og töð, það framleiðir ekki neitt.
ekki nokkuð skapaðan hlut. Tekur mikinn tíma og alveg óskaplega erfitt. Og eitt af því sem mjög erfitt í okkar umhverfi sem þyrfti nú að verða breytingar á og ég nefni það nú svona bara framhjá hérna að það þarf auðvitað að vera auðveldara að gera starfsloka samninga við fólk sem haldið miklu tuð áráttu og vill ekki svona vera í framleiðslunni. Það bara ósköp einfaldlega þannig. Nú, Jakin, það næsta svona sem ég ætla að tala við ykkur. Hann mjög lýsandi, myndrænt það hvernig hlutinir eru og þið vitið öll hvernig Ísjaki lítur út. Hvað það sem skiptir máli af Ísjaknum? Það ekki endilega það sem stendur upp úr en þú sér það og við getum tekið þá samlíkingu að það séu lagareglunar, það séu formreglunar og það séu stjórnendastefnan en það skiptir kannski miklu máli hvað undir yfirborðinu. Og þar komum við að hlutum eins og vinnumenningunni og einkasamtölunum, reykingunum, kaffistofunni, líðan fólks og viðhorfum. Og þá finnum við annað skipurit. Þá finnum við ekki þetta formlega skipurit. Heldur skipuritið það sem fólk tengist innbyrðis. Það saman í íþróttafélagi, það saman í golfklúbbi, eitthvað svoleiðis. Og það þetta sem skiptir líka miklu máli. Og svo getur þetta að menn velt fyrir sér hvort að svona öðruvísi tengingar séu æskilegur á vinnustöðum. Eins og hver að fara upp á hvernig til hvaða tröppum, eins og einhver staðar var sagt. Og hérna á mínum gamla vinnustað, þá settum við reglu fyrir mjög mörgum árum síðan. Hún var svaka fín. Hún var bara þessi, við höfum ekki kynmöku vinnufélagana. Það var bara fín regla. Það voru 14 karlmenn sem komu saman og settu þessa reglu. Þetta var varúðaregla, eins og það heitir. Svo breyttist nú vinnustaðurinn og það fór að koma fólk af báðum kynjum, ég segi nú bæði kynnin, þó að það sé einhver ósammála því. Þá var reglunni breytt og þá var nú þannig, við höfum ekki kynmöku vinnufélagana nema brýna nauðsyn byrði til. En sem sagt, það sem skiptir svo miklu máli, það það sem undir yfirborðinu. Og þið vitið að hvað þetta rosalega stórt undir yfirborðinu. Nú, ég ætla að tala við ykkur eitt líka. Ég ætla að tala við ykkur hvort að þið séu því fremstu röð. Þið eru hérna langflest sem stýra ykkar stofnunum eða ráðunitum eða skrifstofum í ráðunum. Þið viljið að ykkar eininga eða stofnun séu í fremstu röð. Og okkur treyst fyrir því að reka stjórnsýslu á Íslandi. Það einhver aðrir sem að gera þetta. Við stýrum þessu sjálf undir auðvitað leiðsögn ráðuneytis. Verkefnið okkar. Og það gerir þetta engin annar. Ég spyr ykkur þriggja lykil spurninga. Stofnunin til fyrirmyndar? Ef ekki, af hverju hún það ekki? Hvað vantar upp á? Eigum við ekki að vera til fyrirmyndar? Ef svo, hvernig náum við því? Og þriðja spurningin, hver er framtíðin? Og við getum tekið hérna svona stefnumótunar skjal, það sem Ríkisendurskoðun að fara í gegnum mikla stefnumótun. Við búin að vera að gera það núna á undanförnu 12 mánuðum og við segjum að þetta ný stefnumótun til nokkura ára. Það sem menn taka bara sjálfsagða hluti, eins og bara aðbúnað og stefnuna, við ætlum að vera í fremstu röð, við ætlum að vera til fyrirmyndar. Og þá komum við að því hvernig við tölum við okkar samstarfsmenn. Það ekki bara nóg að það sé eitthvað fólk sem dregið upp í pontu og látið tala. Það eru aðrar aðferðir sem eru miklu árangursríkari, sem koma skilabóðum á framfæri. Og ég ætla að sýna ykkur myndband sem var frá síðasta starfsmannafundi sem við vorum með, sem var í desember, fyrir ekki síðast en hérna þetta var fundur sem var 14. febrúar, minni mig. Og þar var verkefnið að við megum ekki staðna. Við fengum lána myndband af YouTube sem við
aðeins ferðum í stílinn og þessi skilaboð komast ágætlega í gegn. Sýnist á þessu að það megi vera gaman í vinnunni. Takk kærlega fyrir og þið öll. Við erum alveg að vera búin. Mér langar samt í hérna rétt árunum förum nokkur bara hvað gerist næst. Markmiðið með stjórnendastefnunni ekki þessi fundur, heldur fleiri svona og eitthvað sem við gerum í milli tíðinni. Og það þetta með hópin. Hérna... Það fullt af flinku fólki búið að gera þetta og mér langar að byggja svona svo þið vitið, þið kannistu styttuna á nafnlausa embættismannunum niður við Tjarnarbíó að það stundum gaman að fá að klappa fyrir sér. Mér langar að byggja hana Guðrún Jóhunu og Mörtu Birnu, bara svo þið sjáuð hvernig það lítið út að standa upp og þið megin svona vinka þeim. Þær eru konunar á baku að hafa borið hitan og þungan af þessu. En þið þurfum að standa áfram að því það er góður hópur sem var í þessu líka út allt öll ráðuneytin og hvar eru tengiliðirnir? Viljið þið standa upp? Ein heldur á símanum og svona er að taka mynd og þetta er fólk út í öllum ráðuneytum. Og þetta er fólki sem stendur á bak við ykkur.
og það stjórnarráðið alveg með í þessu og við erum hér fyrir ykkur en verið þið með og það hægt að gera fullt af spennandi hlutum og það má vera gaman í vinnunni. Það dóldi það sem ég langa að segja. Þannig að núna með ég setjast. Takk. Heyrðu, bara næst, við skulum, ég ætla aðeins að stýta, ég ætla ekki að fara í mikilli nákvæmni í punktana mína. Í bæklingum ykkar aftast aðgerra áætlun fyrir árin 2000, fram til 2021. Framkvæmd þessar aðgerra áætlunar á ábyrgð fjármála og efnahagsráðuneytisins og hverja aðgerð þarna verður stofnaður vinnuhópur með þáttöku ráðuneytanna, forstöðumanna og annara fagaðila eftir því sem við á og bara okkur finnst skynsamt. Og það byrja þrír hópar núna á næstunni. Það hópur ráðningarferli, það sem verður farið yfir ferla og verkla í kringum ráðningar, hvernig maður styðja nýja stjórnendur. Og það eru ýmis atrið sem að við erum held í öll sammálum við þurfum að adressa. Við viljum laða til okkar fólk sem í góðri vinnu í dag en hefur áhuga á því að taka sér spennandi og krefjandi starf. Þið eru hópurinn sem leiðir orkuskiptin og komið með handritin heim. Og þetta eru bara dálítið spennandi verkefni. Annar hópur stjórnendasamtöl og endurgjöf. Liður í því bara svona byggja upp traust og sífelldara og samfelldara samtal milli ráðuneyta og stjórnenda. Og þriðji hópurinn fjallar starfslok. Við viljum halda í öflug og stjórnendur innan ríkisins og gefa þeim kost á mögulega að svona sleppundan stjórnendaskildunum og fá að vera sérfræðingur með blik í auga. Það eru mörg góð dæmi það og það reynist vel. Við ráð fyrir því að hóparnir fara af stað núna fyrir lok mánaðarins og að hver hópur hafi cirka 6 vikur og komi með tillögur. Svo fara næstu hópar í gang eftir áramót. Við ætlum ekki að gefa okkur of langan tíma til þess að innleiða stefnuna en gefa okkur samt þann tíma sem þarf til að gera þetta vel. Og bara þetta búið að segja, við leggjum áherslu á sameiginlegt eignarhald í þessu og þetta sé gaman. Þau sem hafa áhuga að taka þátt í vinnunni hafa endilega sambandi við Guðrúnu Jóhönnu hjá Kjára Mannusýslinni eða Jóhönnu hjá FFR. Við ætluðum, tíminn líður bara svo hratt, hún orðin rúmlega 10, við ætluðum að hafa smá svigurum fyrir spurningar ef tíminn gæfi. Þau sem eru tímabundin endilega standa upp og takk fyrir komuna, þau sem vilja vera áfram og koma kannski með eina spurningu, þá tækifæri núna ef einhver hefur brennandi spurningu eða athugasemd. Sýnist bara allir vera meðvitaður dagatali sitt og tíminu verðmætur. Takk kærlega öll fyrir komuna og ég hlakka til að sjá okkur fljótt aftur. Sem við förum mjög vel með af glærunum Já, heyrðu, við fengum powerpoint hvernig læt ég? Já, en það reyndar ef þú ætlar að sko, hafa það sem svona PDF sko, þá þarf hans að breyta nei, það nei. Svona animation í því sem að krossa sko. Já, ég held fyrir, já Þannig að ég skal bara græja þau eftir fyrir sko, það, var, sko. Það var í næs okay. Takk fyrir, ef þetta fyrir áfram en við förum vel með það Já, en ég segi, það var